CAA no Tipra hao lagu khlai riya, chwng ready tai TPF rok tiyar tongo takhuk tei bukhuk song. Ang sanani naimani ang khe mosi India government chini hani bwsarokno kom nugwi, phan kebel nugwi, bo tini je CAB bill twiwi, CAB bill pass khaikha, Lok Sabha, Rajya Sabha, tamo CAA Supreme Court o thangjak, tani bagwi hwnkhe chwngno kebel nukmani bagwi bo puila tongmani. Tini nwng Tripura hani Tiprasarokno phan kwrwi, phan kebel nwi, o bill tuk tini nini India o bopti hai hor nangkha, nwng kisa uansuknani dorkar takhuk tei bukhuk song. Modi no ang sanani muchungo, Narendra Modi ji, bini sorkar, bo tabuk je CAA no chalo khaina, khaina nai tongmani no, dakti dakti no stop khainani wngthung, haya khe chwng teibo choba kotor nokhorwi CAA no oppose khlailainai takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino tabuk Tripura simi bachaliya CAA no oppose. Sara India ni borokno Tripura hai chwng bo bobishoto kwmano hwnwi jotono kha nangwi bachalaiwi tabuk sara India no tuprajak. Nwng biyang twi yoknai, nwng biyang twi yoknai Modi ji, chwng yakar glak, o ha chini ha, Bubagra bosongni ha, o hano chwng bidesi rokno ek phut aphano chwng riya takhuk tei bukhuk song.